Sí, el día de hoy estamos viendo la continuación de la modificación de la hornilla, que va a ser un asador. Y aquí estamos viendo cómo se pone el recubrimiento cerámico con productos de la región. En esta parte se colocará lo que es la cámara de humo. Le estamos haciendo por la parte de atrás porque será cerrada con la tapa, con la tapa donde va a estar la pantalla recolectora del humo. Y estamos viendo también que en la parte exterior estamos avanzando con lo que es la chimenea, que es donde van a salir todo el humo que se generará cuando se esté asando la carne o algún otro guiso. Mañana seguiremos con el video. Gracias.